Asante efamily ngeria nabo mokoyereria epache yeino ekwaye ritwateba ya Nyamiobo karibu ribagani rino ekere kwaye gukura iga ebikundi binde kamuranche ngono nago chigosabanga emogocha gosioga iga ebicha mario omunya bicho kiraria mwarigereri wega mwakwebicha mwaire na moisara sasa ngichi chinsa chigotogendika muranche igeto gwika sense amoye bikundi igona rero chigosabanga twena nechinga kichinyororo ekwaye itu ya Nyamiobo karibu tirangire ribageri goteba twensi twachire iga sengencho yokore mienka yo minto Samuel Kibego yaberu rarije kuwe subwenseye utigire familia ya maga ye family nero twajija toyeremi tubatebi ayana bale naende nagenderete asikira omonto kera tumita subu mabwenseye igorende sengencho ye chingaki nabona ari koira ribageri gana inche gotebanga pole sa yabete lakini Nyasaye itobo kubwoko nene namanyite naire ribagari nene asengencho yogo shiri chimbechi yogo kiri chimbechi ga narenge goteba sengencho yaigo bagani baito mwachire gaiga nchega iga ninka tende mbuyamana sugu chako gotoremia na kero togenderete iga tutigiro monene ribagari nene yarebwe kabo moremi bweke nase enkeye sengencho nate buno gosaba gweka tiganzabe edinde nduri bagana nabande banyole chinga kichogo jokoreta masala singi tusabe sawi tobo kuboko nene byamana sengencho chinga kechi byamana gwato lende ile ntwabia twaumiranire gaiga sengencho jakorano yo minto obeiro kurara sawi to naende kere mirobiri yaye genderete tigatoruri bagari nena asole uramburo kuboko kwawe mirobiri yere buyane kerera yere buya ibakonesko bikoiranire sawi to namanyira abana batigaire nkeye iga namanyira omongino tigaire asenkeye sawi to ekero barabe batigareta asenkeria tigari bagari nene barira asengencho yo gukomanya na kubwa monekero urabo mosemi obo ebintu byonsi mbigendere buya namanyira onsi nakoreka munura rwere buya twasabire gwete asi Yesu Kristo moboria amen buya mono morisia ekero kuri Nyamiobo PH mokwanyo yomo kuri Nyamiobo PH mabu mwacha bwango iga bono ogosaba gweka iga chinkwano konyorango kwana tuli ana Yesu asifiwe wakire uya somo nene nyotra sama Sophie na tawangre masomo nene omonene nero gotamiro angeli omonene nero rakoremi kango mwanja monsomere gitabu ya Zaburi 91 chakire 14 Zaburi 91 14 na 16 mwanja monsomere naki obwatanire nanje asobwanchani ni murende oyo bwatanire nere ni murende asereta yaye na murende sobye sege jokuwa bwatanire na Kristo nakorende nakoremia tiga tusabe mochanu Nyasaye itu kwa bweneire aino muyore ayo monene kera tokorera nigo tokubaka kya no tata kubaka chinga kichiosi nanyo tokorera ekyagera ena yoro muremi umuya tari toremo yasingencho ichiguru yitu nasincho wachani wao monene kera mito basireiro monene omonene genda ko bwatoko boko na baremia manya bantu mbako nyara kore munura aremia bwatoko boko kera bagosona kera bagosoka watasobyo ko boko nenda yawo muremia na bana baye boyo Nyasaye obatangire amatemo kera singencho obarorekanire kyagera nayo ari Nyasaye mbiyamo nasingencho wakore nande mbiyamo nasingencho kwa ure witrasa mabra Kristo mutuli umuya mbiyamo nasingencho naro dimura baigwiria baya ogosaba gwekaiga pastor ito we district ya Mobera ngosokara asingencho ya Matangande koranje tiganko ibere dibagiriga asingencho yoboremu pastor karibu koranje
Hello. Namba kwani bwakire na mwara sokorera. Ndiye mure. Family bwakire bukare koira. Pastor Mamanyi, mu pastor we district yo Mabera. Narenga mwisonde. Karo narenga body kanisa ngatebuwa. Yo muito nasirite se kenyoro. Ande katoro to gatebu ko ndo sijo mwabo. Kabate bitinko nyara singindo kwande body inde lakini njenje ko barora. Wono na rule body inde ngare kwajira ngati gango ngitinda barora na ko ananji ko randa abande gitare ngumbu ari na babasiriti umwana wanyora accident. It's unfortunate ngana abanyora jimo gande te nyangie ko nonde gote abanya sati abatinya mariga nanda aba ko semerio kanene kiagera ngakiede ko ngutore nero yo ndigetie nso meke funge kemo ande igong nda so meke usie kiaga na kio kego ike kabia ke funge kemo ya saburi nda so memerongo kianda ibungo bia ni komi amone kiungo kia ya 12 tonda dagote abalingane limonga kole moyo bana banya sana tema we karakaria sobo gimobo ga sobo sibanye sa ngo bibilia ga gote abalingane liga aso gwenge ayo orali tara ko miake lakini amonda gote abanga karana ko bawea Samueli miaka ya 50 yani within the 50s tarike miake nga yosoma go bibilia gote abanga emiaka y'obugima bwaito n'emirongo 52 onye turi n'ekinguru eba emirongo 53 naho obugima obo nigo bwikire n'obukongo na emechando nigo bweta bwango naintwe tweruka twasira bibilia kare ko ikwa emiaka emirongo 52 abana banyasa kanyora ebibe bibiabe ebinge mbiarenge nyasa oliko na okeye miaka ya mwanya abantu asingenjo yebibe akaba emiaka 52 naende bune bibi kuna komenteka nganande emiaka iko na gokea kochio mondo ko wekire emiaka 40 kujigoro kana kote binyasa mbia mono wakaka mwakole miaka 80 nyasaba seni abamole miaka ise ya 30 egesie kenene onyora ko miaka 50 yo mwaka Samuel ikire igere ebati mbenge atomeyeta matukara makong ekere bibi amende kire paka gesieri yaro bibembeka ko nyetia alie para ose echiro ebire bakarai paka gesieri bono ekere bibi komendeka ne miaka iko na gokea ekinda goteba buno mubasta nkeringa onye korereri bagari okora yara amasozi wa Nyasaye kora nyuma maduka iyo ya miaka ya kuna chwataraika ikomere ibere bibilia ateba nga bone ikiagara to amanyira iyo Nyasaye tuorokererie tumanyo ubwenge bwo bugima bwaito erinde chinkoro cheito kibe no bongaini ondora atoko manyire obobisi bwe miaka aho jikomenya ngane mingi nemeke moisonde iga naro cha bantu bakobora nga Kenya ngonyomane karaba gaka nabagaka igonga kikenya goteba mbuyere gosi arwali ekero konyora omongina akare kori usio moiseke pareire bwa na kioroji ense mbuyere gosi turbaini ekere bibi kuna komenta abana banyasa emiaka kuna kona gochai ochinse bono ngoja kanyatore biga kagete nebingi na gete bire biye miaka 20 nanda kwa kubolunga makukuro bono makukuro mwe miaka 20 ngakyangana naso ukoro ke miaka 25 kara bima kaka kuna kangana 25 years ngane era so ukoro yani apointe ndaka tabanga ki emiaka ya mwanya bantu igere meke kuna totaka diendoki totamanyeti ochi Samuel ikire wika ayababa omugaka ikire emiaka 50 Edwin tato mire ikire emiaka 50 ochi moina
matuko make ebise mbiro bigoja goja bire ebise biri batange ebise biri nande tuiranire no nako basabira mayaga tora singenje nyangi yo mogaka Samueli omone nagokonye nayo manyo ogwenge bo bwima bwao ne bankwarura kwarwa komate ngo bwima obwo ngakibongana no ogwenge kugwa mono saidi na yero sioro gando ruao muntu mongaini Biblia gataba namate nganakwe ko omuntu otamate nganakwe nori kona gataba ngatago kwana igo buna bono murensa ndakuburenga ki uraruwe go kurene ngakiorande oja gande ngae basta taga ntebigo niso kuma te ora sikubwati kuwe lakini manyaiga omuntu ole moyo namate nganakore gindoki nakwe koyo kule na Samuel otamate nganakwe yanya sare mi familia asereta ya Yesu nanda abako semeria asereta ya Yesu na gweta nyonsi ababwata okoboko aso umogo katuka nyitobo gocha isa kabankwanda na asa birendu aiga idikorwa singenjo ngangete kabera matanga amaene bio omo noina kwana omo shiriki na senti mu muroe na ndo mo ngino na kitaka ngandu ngumbu elia alia omo bera ngumbwa nero ro mo shiriki ono omo ba esto gunto kana kwabura ngayoja maatiega mo ngino na reiro ono toko myakania paka go ngandu kira bashiki baito kabate bide merali aso monene ka kiko mo ngore binde nyasaba sinanda aba kosemene igure abarandi ba mintombara kabaka ba mubarigani asireta ya Yesu haleluya monende abasinti atosale abanya sai de mi familia senjere abena asokurara ko mwanchi obo mwaka Samuel yamune kiagara watu anje kaba moyo ngano nye miaka itere meke na watu abeira ikiagara tore moyo lero otu ora ke to manyo ubwenye bwa matukaito ebe miaka 70 ebe 40 ebe miaka 50 bosa bini ose 53 omone tuanje ko bamona ikiagara to manyete kuna tore moyo ninga kie mondo kwe odo konye ko baba ngaini mono kuwa mono to kyole nsemo ya ikiagara abago kya sensemo ya ode bamba asira sisandu barabu bakuru baraire na ubalia ekebuge kebali ka somogano Yohana isane ngo bya 28 atebanga baraigwe yo bina kuboka na baso asumo bwa kana kale bono to kwanye buna abana bao na to agosemeka to neli baga to chore twasabiro kwanya basana bai bago na bako gende karo kinga kiraike osenie familia na kwa bago semeri gotantie mbera muna makweli twasabira asiegeta ya Yesu yoro motoria manene tigaba senie nanda balenda sonsi bya mumeko ambi ya mwana pastor tigante benga abairi na basani abamoikira karibu sana ntogenda tekuna kubarigania nonye kero kinde ntura gutambua tigante benga ewe nga waikira se gwatakire umukwani kurukero ngorodi SDA mukwani yo moiga ekero ntara remonta ku agwisagara na tumira abo metembe catholic mukwani yo mo asinge njicisa chigotumiyokia na tigire samba PH umukwani kurwaroro pindara montu daktari biamono daktari kuru samba PH karibu tigatotegerane sobia na etogotebina abana bawa bedwin tegatabotegere naki mwatigaire chintakana mwatigaira ababoroka somubaraka ni twaja kwa pole tigante kibya borwani yoborwaire oborwani torobokire tuja tukansane tugamba warende kumbo matuko yo muntu gaoika omoche yobi wangi obakongu babiro tagrasene na ararete wono to kusigo tebi wangi na biwangi lema na yibana akore mabutia kulendo moremia nyasaye ore igoro wono biwangi nyasaye turabotigere ne family yao elinde nyasaye koro gwanja na ino ruwarete nyasaye anche obwene meri na ruwarete nyasaye anche abwene twese nduruwarete nyasaye anche tobwene inginda kwana kamukina amarwera akire na amarwera anda akira yando kama ita kyagocha
bore ndege ndo turatebe kinaki tiga Nyasaye riogo ntumura abanyagitari amario wago cyatobora tukubweneria abantu kiaga marwaire anda yago agocha na ari atabwati kubweneka aitosa Nyasaye ere oetera samario ga tukurwa makeiga muntu bwena njeno mayo kibiaga no yo minto egento ndaga nikurwa story iga omwana bwo malembe kimoka na moga ende buya na ande bono monege nteke nene tusabero mucho kibiago mucho yo kibiago obokongu babero obobemo no bwetani na njena ko nanko bajanya gwati mutte kabere bono gano ya kitegati kabere ngwe emyaka ya etani ose emyaka ya onjukanire kumwe ko natinga cheno Nyasaba seni ko wabano tusabero mucho na ndirinde sobia abana abwe mbale school kora nyoe narinde naye kwamigiru etwiri mwamigiru nonya tinga chibwati nabongo nyoe nabaliro mwana ebikoro tose etisa achire school kiara ndoto geti mwana abereka muna kibiego orarire otigire omutia bore igo yaye gete kanene orenda abana abu na ndo ba maskani abo muno moibori naye twin alo tinga twin ya tena ya asega asirio gokora ya translate bwaterera mune okoro no singige kuruma kiana anterero pikia kwero they did a very good work yesterday bakole gasingi ya bakatoa uri merobiri menge tukabatigira na eberororo na ego support body na ande menyo no je boda lindo wona to komentale chinguru menyo mono na nje ya na jago kwa ya monde te buya na tuale to maka no ibra ya tu buya mono ya nande ya ocho chen kwa mawaida no masacha ndo maremo kwa abantu mawaida tiga Nyasaba seni na magero mucho no yoito mo tiga biwangwe ya bombo bwatisi tiga Nyasaba seni ya byo supimbo kwa leka biya wa mukuru wa magenda biya pasta mumanyi ningu anje tomayo goweta egan ko beke pikipiki ayo gende ogende mitobinde goweta eblo weta ngo ko beke pikipiki yo gende bujambu tambe ngo jira matanga ito you are a good person and no tu anjete pasta betini ito ya kaiga na babu na basta bene biyamono Kenya Nyasaba seni biyamono ambuyamono daktari ekara to gandre teigo naro jubia asinge chichi sa chokora biya jigo to gendia keronga sidi onde naro kul keronga ngumbu matagaro matonge sidi onde tayo to no katorik ekero omoterio itu ako na kuyarigania kurwa ogotera kurikwa neke siochi injino gotera kwao onye kwa yendo ansi yachira etoretera mangana bosia tumanyenga yachire tuyarigani kwa yendo ansi yachire etoretera bosia mangana tuyarigani kamuranje tokore bwanga singi chingati ichigoto miyo kimono Avaricia, mata el guchumarango.
Biya mono aseng'enche kwa eyo nkorenga ngochitore kwa uchenji gepindi ne egepindi eke gato gochichenjiga igo nari gosaba ng'a omochiamani oito okerongorori secondary PA chairman ribageriga gotigere iga nkwana yemo ekeruga nitigosoka yamo no mulekero wa soko ngalibora sama lita geneva msintenga no motaro je no monto nante die familie yo mwaka ruwangi pole baite gusiliwa n'abantu babirimo nabeko mu cyaro lakini rende aina nyasaye jabono nte bisobia n'abana bawo ne familie ngima mbate bina pole nagote binalema nabora nyale tolema lakini tiga tusabe nyasaye akwe chinguru chokolema bina mumaite eskuru yetu ya kerongorori adia abana mbo igoro bali shinguti kuru aftam na lero bagende ko babagucha igo bange bali kunyara ko babaike gaiga igo ntebe iga principal yetu daktari Peter Nyamoko a board of management PA bonsi abalimu amo n'abanafunzi abantu bonsi ba Kirongorori stakeholders bonsi ba Kirongorori twaretere mara somo kyoyo twagoteba pole igobono nabwatemange nalikoteba ng'aki rema mumurori mwateba eduni ano mumuro monene mokubwaterana na mama omino mokini omochi bono tigamba tige nkobatebi ng'a pole no toramo principal nanga siringi 500 ntebi omong'inoria anakong'orera abana rinde nono moturio teko babuya biamo na soko ntegana ambia mono PA chairman Kirongorori secondary ekerongori bageri ganta tukuritigera mo chairman toko gwaterana nere aseng'enche gepindi kende nari kobasaba ng'a tubwaterane buya aseng'enche chinga kichigo na gotomiga togenda ase obwango erinde toikeri bionsi karibu buya mono chairman aseng'encho makane na bagotangaza amatera nintera tamatera amalieta ankoro kwatanasi mogusu ATHUNUS atanas mogusu nombegete YouTube amaterane kamangare nintera kurubono bakamogororo oni numurarosi na nyasaba seseni no chiko chekio nabakonyora materande amange asome gento kuruo nyasaye abaseseni mbuya mono sana asenge chisa tigote mnyoki otata tego soge kipindi kia bairi namna tumanye ta bairi baito moroche sebune kogenda otokogenda bwango iga twatakanga muno gocha iga ebicha yoka oyo mosaba togenda bunambwango twatanga saa 8 kamili twakorera matanga saa 8 kamili tutigira abanyakenyoro ememo yabo yokoranye mu gaka kibiego igobono chisokoro chia maremo nye chirororo sokoro ya maremo onye rororo kerata iyo abangi na rumme sokoro ya maremo onye rororo na begocho sege jisti wote mnyoki wango iga kangana kuma iga bode ase obokongo bwa to kingayo umoju kongo ararire jesu musunyanja ko nandi sukuru yaye kurugo basi yarire bode sa obokongo bwe sana aseng'enche iga kiombe geitu kia mogonga na bakorora ng'ambare n'obubi bwa sinini mwarego twaberega bachute iga chairman nara gocha gosaba asore iga bo mwenge ayo mabweka iga arwe speech tusabe murupole egere tuikera yandi onya kuranga ege kundi kende
Kenya kwebeka ang'e tokora bodaboda bang' ne romme. Biya mo no tura sama be. Mo gonga bodaboda. Buat apa iba Aku bawa kolega sina konda saro marayo yomo. Mangi ko ba bere ba ko na mariye to kaiga. Mechi ga siya to ga ni. Ende ni sinalo sa close this stage. Ini di Malaysia, ini motor, macam manual kan. Edwin, mau kau juga motif sakit. Abang coba Krista, abang ni awak kena aku ni biar more na ande. Jasa malika ko brani uga ni. Dia kasi ba ko mo gina mati mo gina ko sai tere mancho ga na tin si chat. All of the family members. Na jirga India fa isa kada stage. Sigi ya mo ko. Hamaरे पंच ने दिनंगरे बड़ा कुछ मन में कुछ समझ na bakuwa nande tora na tora sambe kwa hizo vile amari ta ntere mio nyanja ga ninka uyosire tene ndugu yani ikendo mo secretary message ya mo ora si fami basi abantu abo monene nkole daita baega bura Sana bayenga ko bado matenga sumera. nante na pole Esida audio. nchi waikango mwenge samaria tangoro kochare Mombasa nyambani Kwa ndio no vice chairman wa Ana Mombasa tinda za biganda preview kara audio. Yes, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wenzangu. Bile mulirugura. Emoji kuma pastor boda mwakuminga uwa. Chionjeji. Ngotora chiri mu pastor na chirecho. A pastor murambo yamule. Na nje pastor misiani ngoro. Enga yani eri mugongaria. Oyo minto konda na to kusanga gokomo. Ko tuabere no gukumia ase ngenjonga tuasiria abantu babere ase ngeyemo. Konde gale member ya boda uri usire tari gale member ya ito bone to gutanda na kosi to barage ndokieke to goteba ko omonda ngole ta cyumurandia so meke bunga kama gyuka mbatige ta cyumurandia kianda ivere ne kwata mangane gukwana ko no tara so mati kora sabalende tusabe bano omuya umwanju tata nyasaye buya mana se njeri tukuri alero wabe umurai uri mitanya ndiko kukurara bagwa dukine ngakiye toka ndaza kukwana ndutule bosa edara to kumira se nyumba yadi timoka elinda kanyike tuleli erakoja kutura bachadu obaira sababu yo timoka bona ngozi nenanda ande bosa pi yanda no minja na ije edara ko tuli asa matanga yiga ose nya bana ba mizi tuko motori ito sama bana ngolia Benena ngoro muhambi yesa no monene ego deba iwa bana ba yesa amarika kali wanda binga igendo na yakemo ngeko banyora barenga arabu omonye no boronge oli oro mu Kristo ogochi kanisa omumaze nyasaye no yodo mumaze nyasaye pi amaragio nana baranga ndo kieke
ngoma nyora kire oyo romuya no yo tenegata no yo tenegati bonsa barando kiege yaba nyora egendo na kemo yaba nyora bantu bon ngapanga no eninje egendo tengo kiege iko kenga nyete na njengo nyora kire muyamole isano yama nyakodabanga kyumurai abari moyo mamete barando kiege mbakwe kurenda abakule mbakalitigando kiege bamalitigando kende bona yuwa asinge ndabantu tuli barimo asimetwe asinge ndabantu twasalekire ekalo monda akule abandi bakora kibarasa okalagando kiege gosoa kugamba bube ekalo monda akule mbeyamole abantu barosi barasa moinaria abantu barosi moina banza barando kiege kugamba bube okugamba umuntu ndo okule bube waza bange familia zangine piane de mondo oli buya na kyabalo ndike basta na kyakulera obochi muyamole oboli buya karengo kigoro matayo 12 tatikisi yabo tabanga ki kiri ngana mwanya bantu barakwane litabwenda batie munabache kurumu baro aso musibana ndokieke bwegina muyamole yamana tabanga sama ngana aho nonyo aliwo burunge na sama ngana aho no gambiwe igakaro kukwano obochi ndiwe ndokora egino korosha garo kwanu hoji igekaro mota kule nganonya kobero te sutiga ngokorori ndo kiege ngoja kukule orwenseye nayo tiga abande ujimaega negogala sabuli 49 verse 10 ego tabanga endo manyite ngana banda bangaini ngokorori ndo kiege abali rende barabo ama hoji rende munanje baro badaji ni abanda banga baro ndo kiege bakurikini bujyaho bigaranga by'abantu barasarenge ngaki bobwata basa mongina urasa baritana kurwari boyo mumuwongora ariya udarakwa udizo kurikini bujyaho haleluya lakini mwanyigwa bonne basa yawo mwako mingo tala waiga tala ngaki na jelitana uraria gogokonya rangu ariye tenge jike wade ndo wale ndo kieke togoria yonga tonse kukutore engane bangwa kire ni naki ngorero nale ngemoranja ingoro mugambi Yohana 11 verse 25 aso meyo kan korenga ekara dingi tikorani kete kwa kyane ngema ikingere kwa na gol kwa na mulan ekero la sala sirete abana mo ba koranga to korega bana ba mindo kuba korra yesu kubuna tu moro kia hanya na kuala angara sasa wale ndo kia kedu hivi ngada kwa lakini yesu kwa kwa kama tabinga kimura isomo ni jinguru yesu kama tabia nje ninjo ko boki kwa yanga to kwa tumira somo nje ninjo ko boki kwa no bogima na bego teba oyo nyenge nyirinje na isamu kwa nawe moya haleluya igomna kubuga na nyasamu mwako bindo nani kwa mele chimbu chiko ukora moya kwa tendo kiege eke kwa mwege ni yesu lakini kwa na eko liki mwa rutege ni ti moyo mwasile igika ngera nene linga ki tumwege na nyasaye katuli moyo katonya kutaga ni chimbu chika esi ato chandire mama wege nwasi nyasaye kwa moya kwa tendo kiege aba kinyore kengera iwa kutulango rega kunga tabanga ki tanya sala kon ya sala sin asindi ngana liaye katuli moyo ika tokora mayam na tungu nyara ariya nyanya sala to sira to kisu motori tiga to sabe aya sala wa tungu tungu nesina bionsi buyamana sin jo basorero ama kweli no arenga kurkare diye kebiki ajite kwenda singa jo bwanja ni bwanya saa agatorora mabera ugatoa Yesu Kristo akumusaraba sonjibe byeito bone ngego to jenagate aseritaria Yesu ekaro tukurwa igato kugane bamire udere ne yo mwabo ena sabiri ngomalembo bene no bwajiri bwa undi bo barema nami ndo basije ko mabase nzengima nabe kira sako bako kwao kabamo na intukuru bono wekana sije Kristo motori to mwai wabana
Mbuyama. Dia muna pastor. Tigante benga dia muna singi choba tegere yubia. Mtasa mali tanguru kuroja sinkero ro chali ndo mwana uchomi mkenge. Na nche nongo korali asu wunchoje. Lakini ngo teba iga onye kuibuto no bwa tobote. Nduru kurangilia singi ncho turaba pastor, nduru kurangilia singi ncho tole abantu kudabu. Mabagana rororo. Oyo tete baso. Obisinto bwatali oroche. Na bugu chatokote ya machiko kunyara. Kunyara na bato kuwe. Dia kono tigangere dio family ipashe. Mbuyama aba murabo twabaire libagali tariki asengi njoko bwaterana na kubamune mirobera birogo bira muruche kurwa mangana ya bete ba tubugate sirie igona aba mababa se family yiga na kiyagara ngati gatoba kabagako abang narume ngai mwenda guti asengi kise tigoto gasana bang narume kibiego abang narume kibiego nyamaroro iga murusi gwebicha yoka iga toga ndege pindi kende. Tarto kunya kuganya bang nango na go chai gombu yamano sana bari baitu ba Kirongo Primary School mwa ikirega iga ko bara ligo turaka bagai ga senge chiwo mo ga soba sa uita bana na ne ko ganda bari chilanchi igo bana ko ba tutira toriga akara bang naru ba ikire na batu are go cha wa piringa onje ke biya iga manyo are bicha ya ga liga Igo, ko na oto konyora dende. Oya mato sabere, dende muy karanse. Igo na mo choro yo muy nasi. Go sabanda de dieta de ayer. Arere. Tata ndiyamono kiagera kwa nikiriga tata. Tata yenayo kona wote kia korua kiri sikogo kia kiri tata. Na korua so mwaka kia so yonde tata. Tata ligere lia anari wete na gitari ngajaga iga tata ubitore igoro. Iroche nganko na goru sikiore tata. Omanya na onore igoro mano tata. Tata ligere lia nyomba ya nyamoito mito tata. Kama atio tiri abantu baya limo tata mitore igoro. Ba muga tiri tata. Bono nere bakari kugamba komo tata. Omanene bw'abanene tata omubwigwa babwitata. Abatigaire tata obasangirerio babekamo tata. Obasangirerio babekamo tata. Onyare kobatintugana amanyi ngari aitegete kogwasa omusaraba tata. Omanene bw'abanene tata. Ntuntori abaya tata omitore igoro. Ngotora abanyabibe tata. Tata nakoboriri bono iga. Koranche twakobatigeire tata. Twakobatigire tata omitore igoro. Kati onde nande tabasa kubugatia tata. Igere dina basirete dino babere tata. Amanene bw'abanene tata omubwigwa babwitata. Tata narerire gote asore. Kukora ncho batuntube namanyi ngari aitegete tata. Tata nakoboriri aitigagwa naraso obwigwa Yesu kerete motoria. Kogenda bwangu. Abangina moke kibiego bari bamwabo abangina moke kibiego nye baroro korenga ngabara bamwabo libalweta bamirundi bamwabo biwangi abangina moke kibiego pots kurusa onya moita kuruasa biwangi Karabataiya kogenda bwangu Tata ko sa pinde ka kaiga. Ito buata chikolera. Chia bigwang chikolera chia kibiego. Tuaga ni bachiri maiga, baru sigwe bichaiga. Toko ende to ande gebidikeni. Chikolera. Koro Kirongo munya ku ari kana chikolera chikolwa iga. Kirongo Primary School. Ibi bagane nini? Chikolera Chile pot na baba ko ebanga iga gara bije yebe mo ga to ko riga kurwa Chikolera na batwala ko bati grupo ibere
chibekorera chia kibego tware kobere saidi chikorera chia kibego gaiga chikorera chia bigwangi chibera iga ari turagenda bwangu toto manna bokorera nganga yo chakara kie to jakuru chikorera chinene gaiga tumanya kwenda uchimuni igo bono chikorera chia bigwangi nabo mokonyora yo maiga abari present ende togende bwangu rosiga. Bwana Yesu asifiwe. Karangwania ngo nyonye turasoboka ngo mono. Karankorera ngo ida. Yantebega nyasaye numya. Na ndo yoromore nibwekene. Oyo urare mye familia ye gamna tutakwandike gira ndumwanya abantu. Nyasaye namanyite abana abararire. Nabali batigirumage g'abantu babo. Nyasaye mona inwe asenge cyoko baremye nabo twese nigo twacha asenge cyoko baye ngora no gusaba ngenya namona inwe ngore ndasenge turabange gaiga bo batobori nga tusabe nje no mu pastor Daniel Nyambane yemo ntonchogande eka yane gire byose ya rogoro nande ngo kore mirima nyango sofie tia sakoro kunga mokomoni asekera ringana tigantenga no mwana no gaiga yanya saba nani nyasa tigabaremi asekera ringana aya namariga manene emerongene yemo sayiga tengaro by'abantu bane ire by'abantu bana bonjo monene ngoteba nigo twacha singecho yuko baye ngora nagoteba katiganya sayi oriche obanya sayi atone namona ije monene nyasaye tata no mwana umwikomo chenu nakubakira singecho ye familia nyasaye nyuma yugo siria abana babo babere nyasaye aya namariga manene turasi yugo kwana wose kweresa sengencho yabana abakore orogendo bararire aya sengencho le nyasaye nabo maete ngama tukaya na ariko ariko ba nyasaye bamenye nabono bayakolera sengetara Yesu ya otenene amone familia yiga aso mwana uri mwa abana bali abantwa basiriri abagaka babo nyasaye namanye nga note namona barabo batotigere bayiga abana tokuruka bacokuru baito nyasaye bana bali bayitsemi no bungaini nakibakomenya n'abayibuli abatigaire magega wono nyasaye tiabwe urukia senkeyiga na serie eri rwe urukia kyagero nyasaye ise yobya na mabera Yesu Kristo yoro musabiri omya amen. Asengencho yaigo kwa aiga tikorera chia kibyego twali tikogania mama mwabedwini na mama mwabinyarukyeria nene ya kibyego babireiga barwa marieta batera sebarwite ko abande twikaranse Amanene nyasaye ai goba nene nje nankole manya bitanga ni mumo manya mondore nirinde kwane amarigane amarieta nkoro kujune simora amungarura bonero rugare obasi account so bio yo kwere iwaro mwana one oyo kane so bio ari n'abayite bamwaho bara amarigana nkolera simona bamatu bonsi pinagane nyasaye ngambi yama konde kwanjo yo oruwoye otigetende yonse aruguchiwokora otitakotoa pole nyasaye abasisengesi nambatulene kiri mpaka abana okuno gusaba kwa nento kende gyakabere nkolera abantu ba nyasaye omwana kibyego nje oyongo kwana ida sobi atakete komuli gaga amo batere buna togoteba na nkoro ko enda goteba nati sobi omotungu na arore nge koro kinati erena yo aseni yake nge kinatia sakiete lakini akangeta akiya nonye no mugako no oyo mungabaka amanyite akere atita akante bikake banga banyasa ore na yongwanja kuanga
ngatiria gomi tongo kuirira hari kasi lakini ukweli wa bakungu babiri tulia gutuko mukungu gatatu bakire bo tina ngari bikabeka watatinda bityo kama tayari ngati kwarora nike gutuko kwelwa ugo chakota bwana icyo tari ya abandi akante bino ibyo byanacho Seria kere nama tari agante byo inoro baguane abuna ongoti nade kende konyora manene ya sabatu pero mwana na chitekina ndateriera nade tere kibyogo yogo ko akeni go korwari kibyaga cha senda gante kama ina mama na kweru lakini ngasobya tibobo ye sabatu ngo kwana bwangu bwangu ndalo byo mwana ndingo kwana bini byo yaga Ekera jetera kini kama tebiga ngomongi no more kama tigano koro kunya rangi na pati kina bara yendo chunguse go ko yugo kubare otani nkamwati ni mana ya saba wo ko yugo na wo kore otane tetuba kibana bako tori akalu bakaleta raso nugu kagata bikudia batora agere pamenya bakamenya Kera namanya bamenyire ndaganye metenye bara yo gatatonga tabuno mu ino mare boga kuninde kama iki ndatanga bori aye maba baba kama akene wanto mwana nali nati wangu iro tiko babo ndata mu ani timba manyeti ani wala tibia bongo motete na aye ani ngale mu mwe ma sobia aida o ko iro baba na tiko kware ni kabisa apke na ya yu mon na yawa ira mara ko ni bele te nju bon te bia baba abantu bagante bina baba ocha kera lero so bia kanyora bana bon spina do de tawo na so bia tawo na kibia go tawo akene kenya sai abantu abamwasi n'abanyamure mukabeka amasabo so byo kibia bana nani kibia go moyare tata Hallelujah. Haya, kutoka ndani ya nino mitambo ya ni hapo.
Biamna soko mari baga. Joyo mukwana familia tango family tango ko kaya na bumba ba. Umwana mara na yana ko te family poro bare mera. Abakwani ndia mole mwes. Joyo mukwana lusinya boke kurumba ba morano mwana mungo mito ito mumuro manene. Korango ko te nga pore ora mera yuri somo sarao. Abakwani esa mabendi ya muri mwagira. Ngine kora wajaiwa. Ayo jandura amanya ne kora yane buya nakirende nazaye mwirire. Dura kumenya na mukane. Ase bali barwa bombaba. Abaira ni ndi yamona so boikainga. Oja kwa kora yane pore. Ande ndi yamono ase akenyore keiga mwana ore kuwa pore sana. Ase mwana ore kuwa boya. Yesu abakonye. Are tinyako nanda mukane. Yamono. Okay, ndiyamono sana soko kutotegera lake. Naende ngambi yamona soko cha kwa pole sobole mukore tasenkeye. Igobo leo bolito sana. Munandigere tigo bolito bolo mukiona obokongu bono sana. No to gotenga makweli tole mereri amangana na makongu sana. Oyo gukwana oyo tatu mwabosobia. Ibiego no mwana one. Munago nyagochaga ya gonteri aya marioko ngonya koegwa ngonya kabande. Na utugonya kugamba nere. Wone kana go tukumo chire nyagitari na kugotego ngosire yonde. Ngongo jiko tebi umwana oria. Kwanza abana bali bamwabo kibyego ngayibare bamura. Tena bamura bamwabo. Ko batereba tomu ngayari. Sayanga. Onkorengereria ndiamona soko barora. Ande ndiamona soko tenaiga. Mulungana kingukwana. Linde mo mbata ube gose mungu atewe. Saransa ndiamona wana. Dangan kabisa unta ko batari ngo yomino sirire. Mole mereri sana. Mole mereri mono. Ikiagera oyo mino ko bashiriria. Mutamoro pakugoja kwa nyasa koira na limo ya komoro. Ase igongo jikoira omwana oliyo tigara oyo Sofia. Igongo jigogote binga omenye no bongai. Obongai boli jikomenya na bwo mboli okomenya me ya Kristo. Ommanyi Nyasaye ningo. Omanya na Kristo na kweta so musaraba ase ngenjo yaki. Igo kere kwa manyire igo. Afika nabo monna go chanyora sole. Na bago chanyora sole. Omoto koronia. Tata moto korone. Tingo chikote binga bono na yugo chikote. Lakini manyete nga niko manyete biyamono. Igo kore potambe muna konyogo kora. Mamo mino yo wateberani eriko sinya wante mulungu ta wante biye bimbe. Igo kwante ngamo tole naye. Asiga bana wa mino oba ikanye basome buya nande basoe ekanisa muna bali gobono. Njetipu atubu wa mundu bonsi. Lakini orache cross. Nabona ije ngoja cross. Sawa sawa. Na kurira ya ngati abantu bakiwa ni bonsi. So koranga ya. Korera. Abantu abana gutige. Na gutige ire konyongo je na saransa nere bono tai. Bono nae na batige na stadium. Nando digeri buyanga na kinse kogenda. Ni change to ambe nae tumanye sto kogenda. Mbiyamon.
singa kichiko taminyokia mugaka na bato mugano mutambe na bogo cha bano babeke semeni mwalimu singa cha bana amuro cha mane njara yabalire na mugasonko banyarori myaka gocha sa gotera komo ende na sa bana bo no aka kibego bagosoma gona bayale nje buya na barabu iwe take ya mwaiga Chigo chaiga, muy bange kachira ni satoiga. Ega boge kai. Taba ndaiga, taba dochi moino ryoka. Taba dochi moino kachira ni satoiga, taba kachira ni satoiga. Naritara agenda bwang. Abande bekere yende bosio. Ego, taba dochi moino ryoka, dochi moino tuskirana iga. Terus kiranya apa juga bekerja ini ende kucakan anda cuma ini. Mau apa ini? Sorry, istana ini. Bila mwana abana funsi mwalimu karibu. Abamura sama vile hiyo mtoki vyao yamba kwani ngabwairire buya manya tora sama bena bato kwanani bari tore moyo abana wa rura abu
sebarure motwana ba Kirongorori Primary School abo bachire koremia bamwabo abo banyarete koba bagosirirwa n'omwigori obo igo ase familia eria togoteba pole motuga abatenire n'abarimu bari bacha gocha koba pole abagoteba marieta abo erinde mobamanya. Evelyn Kerubo, class teacher grade 4. Mutigi Israel, class teacher class 8. Muyama n'abarimu amwe karansa njongo kwana Geoffrey Omoga Sereti nijo senior teacher school ya Kirongorori. Omwadi teacher itutare konyara wita ekiagera no murwaire bona yona tokwa ne ward yale kwa niaba yae tebire pole sana ase family omo deputy yagende meeting ya heads yale ndo magena akepera ne atawaga igo ase family area watebire pole mne skuru watebire pole sana na rekora mereria singakie mugwato bokongo igo eskuru ya sangirige ntogeke ate runge umuminoria okwereire igate bocha ingana lyo mwaelyo abayuri baito be skuru ya Kirongorori nareko basabege ntekamo serikali negenderete ko register abana baino wetere system bakoroka names igo abayuriye kaloto gutuma abana gochanka mobaye kibande photocopy yo mubaka no mungina mwana birth certificate ebina bye binto serikali etagete ne namba yawe yesimi muno moigori igo baria baibuli muri mutarakora iyo natebire kamuranje mwabane bintu ebyo rito nyako baregister mune serikali yatebire uri utabu ati birth certificate gogo chabake school tuko ijoreli form ndiye njanga kyo konyore birth certificate yeyi ekero mwana wo sikero rusiko ye minute nga goko gada Nairobi uchiko mo register weka moroje munyari igo serikali yale tirenjire rais yoko manyanga mbana kibare school igo asayo abayibu tobwaterane ndiye mono asoboto nyari bagire boya mano omogo twabera akasengincho akabasaka gakoli masinini chiurupunche chiarenge chirega iga munabona chikasini chisemo ky'omwaka kibyego nchiraroro ndobwate abakoyoya kibyego I think imbara ikaiga abakoyoya teneta kaya moiga akara masekretari yokunyagocha gosoma iga sekretari karibu tage kaiga otomo kana makaigo kibyego nari barabwata asaba biyamano umugano ukiriyego bari mutanyora kitukuretiye kiga tiganyirore aseke gusi maremwe marieta ekigima igarikorwa Samuel Kibyego bigwangi akaiborwa umwaka bw'erwemo kimikianda na 52 1970 aiga Kirongorori sub-location ya myobo ya kabere nigarenge omwana obigwangi umwaka bigwangi Kibyego no mumina Susan Nyamuita oyone gore maremwe murara oyono muamurara Helena Nyanjama Bernard Barongo Douglas Wasika Tom Donald Muragwa Omuga Filipo Marita Ayusa nabongerete na Ayusa kone nabakore buya akagenda Nyangi mwaka 1980 agachake sukuru ya Kirongorori Primary umwaka bw'erwemo kimikianda na 52
ng'etane bire 1977 asa akoreta amatemo aya Kenya Certificate Primary Education 1989 mwaka 1989 akamunyoma tacheti kugenderera kurwahu asengeje iki sababu kitari kanyarikana ekagera akamunyoma omunyoye so byake muntu kurwabo basi mwaka 1999 omonena akabasisi nina abana batatu etu ni mu muro monene nero manyikane timuna konde aselieta tige kasi ari ngo sako bere stage Brenda, Hiltrud, Ivan, Fred, Lucas, Anastasia, Nomo Kegiroria. Egasi aye sensei. Na bundu sete amangana ya maji. Nara kolete mulumu bundi bwa maji. Wakora renge bolimi wichinje gens. Na ende na menya isiko asama tukamange asokuelege. Mwenya bere tigangenda bwango nkwana igoro y'obwire bwaye kinga kichonzi maremo ari moyo tarekanete ori munyanganyangwa asafya yaye igarenge afyendonge ego jago ika omutinyi onane mwako oeta agachaka koigwa obunekanite kinengo na gukorora muno akayire nyekitari enne ya Ugembu akarwarirwa ekero atowikanite orekanite ngani gabwatege kubekenene akorokana TP asomo nubiga songo akayira nanka koende ogenda takogenda oyagwa maryogo oyira na gochanka koende akarekana urumurweire muno akayiro Ugembo abanyagitari bagateba ngatira agendera ko maryoga ya semitinye tatu kurende change tiketi nerekana akarekana bono bayiro murweire muno abamu abo bakamoyire nyagitari kitari kikianda mutinyo batatu ekeraro kananga urweire bono bwasidi muno kurende gokigoika kinsa inye kyabo tuko ibekora kana litukeri elita ya tiza agasiri bugimubwaye bono osirire obwateme aka 53 otigire mayengo muno ya Sofia abana baye batatu na abachokoro batatu yasa museseni njina samandi chatimaniga igare Muhammad na ndo mugisanga mbiyama rambirambi ya chaiga pastor wa Mubera district yorio otosomere kifungaiga wataire siringi 100 mbiyamano Ondus Nyangoya siringi 20 Teresa Achochi siringi 20 mbiyamano Susan Nyonchari siringi 50 mbiyamano na walita soma egunga na otorama karato kunya koganda getangase sinini abangina mogotiriboke pare yiga moikansa abo muchinoro monjo kega abagaka tomana igo muchiyubi wangi magagaiga niyomba neraro yogochani abangina mwesi para goika ekero tokurangaria abakoyoye tokumunyoka bwangu togenda se abakoyoye bwangu iga bakibiego bakibiego gusaba koyoye Sofia moche gocha chikazi ni abara abaigwa benkeye abaigwa banka mogo soke paraiga mutirimbo ke goche meteri mateiga mumira noro na abande iga mumanya gocha abaigwa benkeye ga abaigwa babigwange moga ndego chimata aliga kangana nkaroro mumanya gocha akoranga karaba kwa bakare kwena kwa babe tima tinga etwara rangalia bakoya yakibirego mine tinga
na moja point muna litwaje injo akakabani abakoya yebigwangi abakoya yekibyego the same case babere side ye abakoya yekibyego abakoya yebigwangi babere side ye monyo ali bichiyegere nalito nagende bwangu ekanisa mwale batwabera asini nese ngenjo mwato nyoli yake tuwaja kuchako morobe wachinsa isane moigoro igoba no twabera nasini ni ebo kana 45 mote koba chikorera yani tuwate baba koyo ya bigwangi saidie abakoyo ya kibyego nsa media bigwangi tokoberaga abakoyo ya na bamwe omedia bamwe abanyamuita tutene nana ini na bai ya abakoyo ya bigwangi babwata baswati bamwe bigwangi varia abakoyo biego tari vai oi igona bamuri grupo ye matatebe bari abakoyo kibiego boka I think so bono na batware konyora oyo moimno asabe egere togende aba ari mwankore kaniri asinini ya tole buyanga ki abakoyo ya bigwangi saidi ebarenge abakoyo kibyego esaidi karabatayo tigato ando baba bamoyo dia mana? Sama nene buama juga. Kamu kaya ne Simeon, Amini Samuel. Astata Iwan. Apa kaya ne Tuan Seremurara Tom Navamuavo. N'abantu bonse bakire asomoye buyu bwamabi bwairire biyamana na batokwana lakini rende esenge nje twaba egrupu yanene nkoro ngina bo gatoroche abakoyone na uri twacha kwa pole wano libageri ngo chikoliande ndugu yane yoro monene na otoranere era abakwani naenda abakorera introduction y'abantu twarwa kuluru weje kuba pole ndiye muno. Thank you ndugu yane yono pateneri bomuyigoyo bantu bakire korwa engora gocha sinke mugaka iwani itangani abantu mbarega twarwa ruguru ndoje moy kansa ariko rumagena imoka gamo abise baro cyamu moketa riwo. Thank you very much asante ine group ende rote kurwari amagana nabaga igere abande ga cyote mokerai abanda tora abakoyoye Samuel ikyara tubwate musiko mwabo igotoria bako na abande baro bari direct yabakoyoye bali babwate yani wali esiko rwari ese so byarwite bona kiyashira magana ari kabiri tikatogenda bwana tubakonyera kinsa abana bako amatanga akirega iga arani nyusho togotanga amatanga umuntu konyora amatanga abiriga asenka yo mugaka bigwangi namagana amakongo lakini yakanikia magana niki mwego munyagitari yo ngandi abale ngabo nateba ngama roira akire bakwenda baegwa bakamali okwa nabo na ije nimenya tano munyagitari urero bwange kaiga bwatusumbuire sana bwatusumbuire kwa kweli bono omuchando yo mobeire nandi tusiki okwano timono murasiko ga ekigwa abande omuchando yo mobeire asawa nyagitari n'uyu. We are having not the right people at the right place. Waigure mwanaji bono iga watu tubwate turasikoro gachikwati bono muchando n'uyu bakwagana nerigento
batamanyeti ng'aki omonto agagotebi naki ng'omonto namotagona esiri TV naende gokwenda riakoira amarioga magochaka kori ng'aki gokwamoete saiti igo bono ng'aki igo namaete getamoete bono amakweri ande tobwate sai it is because of negligence, ignorance, wrong people at the right place. Nara ibona agete bono gokorwara omanyagitari gantebi iga abanyagitari bare Kisii along Nyanza bachire kori chibesa bono gento batagete no bwate kati beraga borwere bodio rwarete mbaye nachara borobu what they are interested with bechibe chibesa chisaye buya ekadi no bwate yasa mara yado onye mutaite okonyo murwairo ino omoto karwarire goko wachake komenya kyomo yo kana goko bataka tango mubara wali karati yangu turara rigifata consultation ikiara bago kuna marwaira anda atagwa na tiko kunwa chinga chimbe yani batara burangi batara reto burwaira amo umaye uchukunu bono anyway gaki abere kwa tanfo chese ke ya ito mugaka bwangi abana baye barwale yes but they were not properly attended to baba chieto bakaye umonta kwa gwerio nando bateyoiga kwa gwerio nyagitari onye chi sign chirigo chenchi igakonyoria ogeri don't take that mistake ngadi ya twete nyagitari eria bali ya no konyuga igo gocha ko gete kieke chenchi onye chenchi tiyo tiga don't believe amalio ba soko ko nyagitari amagana ya yarure amagana achirega gato tigerega abana na baito nabwo abana tubwate bago tubwene lakini abana aba ngo baketi kosi batarenge 94 okonyo mwana karasira matebo bwate agenda gusoma medicine etari konyeigu anda alikuwa kora iga na ndo eto kwa doctor oichaga doctor but cannot really know omo chando te kosi yo kurwerege bona ago kwa kugeligyo swata go yo ngaki kwa kwesindani bube kwa sindani go kwa teterebwa bona te atu nekitari ande jino mo nekitari go treating go korwali akaruna kama te go mo especially go mwana Douglas ante ati ngamba agwene te go kunege teke igo kia agwene te kira sambu gechi chigo change igo maza gwekuna bona senge chiyo bwangu ngakimo kune bwangu chibasa chie kandi swa kwa gukwa bari chiyo sio kwa ro chiri igo gwetani chiengetere bona bakagukuna mapema bona na watu ikere sere igo nyasa ora bakwanye iga bona mainga gukwa rwara pati nasi woche ose otigale gari lakini to saberende nyasaye ase nkeje ga yage tu asama baya na ande te akankende iga ya rega iga anda balekta alwaito munya bomba sabere babeke sama sawo ege to batamanye tu akana ngato bara tiki tomai bako rifatu elsewhere bona chine kitati kana tego kwa wale rifatu tulivu tifare boikia centro nkogweno ule ndio kwa kugwena lakini wale si to mama mnagita hata kwana nero kwa kwanda bie kwa gole lyogo ditalio borwere bolio orware ekiara kwa korora na wogo twara TV na wogo twara hasma wesi go kororo ule lakini kwa kwanota to kwa TV ule ayenti mwati kana motema ngo dio dia TV Bueno, no hay cuide ati te mo por be cuide ne corona. Era ngo coroliere. Bazo ata karamo tema tipi. Elio ko te tal machia, ngo ko ali ke me chando ke so mubiri. Igo ga ati asa te ga ko ani ke ya yo de bokomu. Tu ni saber tuensi. Mara bado yo voy a entrar, tu ati ke ma ke lo sawa kwate. Lakini ni mbaya. It is wrong. It is wrong. Mbaya. Dogo tu ala watu wale kabile ngejenga na bao tukweni tekitali bao tuchaga chinda bao tukweni bube. It is wrong. Na ande tiga kwa jera bana ko kore rwa matemu. Na tiga bana bao tubai karansiri.
umwana nyore yaje nabatoko kanga umwana nyore but si bona michata tugwa ya sawa konya sibia bona bona abana batwaje kurunka baje njiwo tabakore bali tweje kurwese Agnes Nyanchama njiwo cya muteri no samuri ukwana abaiga go baje kurwese Agnes Nyanchama oyore abalo to mito kada tuoria bai mutero bako igorega kama atikiza chachiri ase chachiri bona asanti bia mono bia mono aselibaga bia mono tunashukuru Ega fanya mwelekeo current direction. I think so. Mwenye upigete mwenye. Ayo makwa na yani kali. Abakwa ni mwezi wa ile. Jino mwabo Sovia. Muna mondo jega. Mwezi wa ile bila bakore production. Bai mchoko bako igorega kama chinsa ntubati. Aya, mwaki wana kwa bia mono karansa asenge kitoko munyokani gwango iga korenganga abagani baitu na abange bacha iga abasali baitu bagoche nkeye na abange bara abakora limbali na asenge yitise chiyo cyato basire iga otwale ko munyoka se administration yetakayemo abagambi baitu basali utiga togenda ensema yekanisa akadanya kuliko kanisa bakora yo dunia jinsi sombale ngega akabaka kutoka mututu kirongoro bya nyera rorasa ensema ye kwaya kirongoro likora kwangu kambora sasa chibuye ele mwarengana onye muri ane chinsa cha tobwati unomo bambi bia mona si aselibaga Sovia na bana baabo no mugaka bigwanyi na bana bamwe abakibiego kona nje ko irari bageri kubaye ngore nene muremereria somo nene point ya kabiri umu assistant chief na bata kire ko baga amatanga nari maatume tembe anga muna yaiga nande tosibetio mu murondo ngakibiego iga ya gatatu igonare bateba iga abantu baminto tigango toremerera ni amakweli abukira mange tigango chikanisa chimokirere igoro abapasta bariga kumuranche isabere ese sabere ebinyo sabere abantu nari kiro umuntu tigerwe cyasobosibwa Nyasaye cyo moye ndagete gusaba Nyasaye tato bako na ndo gwobonera kare na kare gekogera gwatwanchire tore moyo wikabono iga Nyasaye tigango gwobonene Nyasaye esauli Nyasaye iga gwalwete kibiego woche senka yabigwa nande bono ikire kurwa sobosibwa nse yotigire family magega Nyasaye goto gusaba nyara ko bagokoyisira no ko bagokwa kwa bocho kurubono goikoiranie oborwoti bwa esense Nyasaye nyara ko bagokobagitera obarende kero bagosoka ne kero bagosora asiri etali aone li mwana Yesu motori ito amen sasa ni ya mono kero gororia sibie ogotera okoma
Musa
Biyamono ikwa itu ya kirongoroni. Bali chikasi mchari wangi tena ika musali uti musangereza bamuraba mwabo biwangi wasinende senje ejinsa nanje nathenire mutwa iga senje ukwemanyikania nje no muiwo cheke ndeke ona kinera imyaka emengena metangi imyaka 10 nimanyetavya Nyambi ubesikie. Biwangi urambwa mwabo eserie tango kupita mungeri aiga bakondo kamati ni ando muiwo kio muiwo wondoro na bantu igona amura bari natene na momanya mbosu kogingo etaba ibana na bangi bara momanya ngide yanko ye nyani asaba rende ade murende rende wasaji kanisa mbia hono nyamebo dake moiga abaiwa mora ya report yeri ngamwe ba mwacha nyamoyo tutume abuna bakora ga abaiwa bari babigwa ngimosa liutiga tawe kanisa libaga Watoto wanalia, angalia, wamama wanalia, angalia, wazee wanateseka, tunaomba wanawafariji, angalia, watoto wanalia, angalia, wamama wanalia, angalia, wazee wanateseka, tunaomba wanawafariji.
wamama wanalia, angalia, wazee wanateseka, tunaomba wanawafariji, angalia, watoto wanalia, angalia, wamama wanalia, angalia, wazee wanateseka, tunaomba wanawafariji. Siku za mwisho tutakushinda. Kifo nani atakushinda? Kifo lishinda naye Yesu. Alifufuka kutoka wafu. Siku za mwisho tutakushinda. Watoto wanalia, angalia, wamama wanalia, angalia, wazee wanateseka, tunaomba wanawafariji, angalia, watoto wanalia, angalia, wamama wanalia, angalia, wazee wanateseka, tunaomba wanawafariji. Watoto wanalia, angalia, wamama wanalia, angalia, wazee wanateseka, tunaomba wanawafariji, angalia, watoto wanalia, angalia, wamama wanalia, angalia, wazee wanateseka, tunaomba wanawafariji. Etera pasta kinyanya kunya kuyarigani abayiwa namwe komijyo kabako igarende Sovia abarana mwe ikaiga bare chikazi cya Sovia chikazi cya mora cya kibyego ekara barare pasta na bonta tego kwande rova ikondeli moro abayiwa babigwangi mwabura mbayo pasta nabo take over. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Odebwe kore ngo kaboko yonye kondoche. Odebwe nsi oro moyo angore kaboko iga. Biya mono. Tagate kwene Nyasaye ngambu ya mono asenge njo yumo gasoye iga. Nonyetera sama tanga. Nyasaye gutikara kwa Nyasaye. Gusona. Ninkagati ngakira yomo chire gaiga kira asenge njo korenta pole asumuchiyo. Ono ntetindi morani bwerituko ne karase mutuga iga korende nigo ni mukire ga singincho yo korenta pole kwa niapa on behalf of kanisa ya Matagaro Fellowship Church ego tuka asumuchiyo sengera
awa nsiyo murayito monene kurukucho ile ombati yote ya 90 lakini ore 90 kimoika aine ase kanisa yo nebwate orphanage totegera no mungna yo goseka ayo kwana kara kirango isikomanya ori oraire nkiye ko rakirete to goseka onde kwanse wokwana kire bono ase kanisa ya sengera kariwe kire sengere chiro tareke chiro mono galia mabutana ra kwa Samuel petrol station agachire buyayiga mayiga yaye kanisa yini yogotoka kanisa iyo ndubwati orphanage erendeta abana bari kintakana nande bari batari kwenyara bono ekero twenge kunyakoranira ndire jiri tweka somo cyo kirongororia umwana naroro yomo uyibona ngaiga sitwakira samatanga okurukunyanduko omongo nure kona na kibesa mategaria okire kibesa njiri chamana samatanga umwana naro kurukunyanduko oyomenye ta orphanage area asomo cyo sengera uyibona ore ase amatanga ngaiga somo cyo yokibyego igobono abanafunzi bonse kuri orphanage area ase kanisa area eregaiga nigo bacha n'abakristo bonse kuri asomo cyosengera twacha singinjo yo kwa abashirika bega aba mojo yo kirongororia abago cha kanisa ya sengera nabaiga asomo cyoyega okibyego nabaigo asinyanduka meta orphanage na kigera toyega abanafunzi barya bari paraga barya sova Nigeria munya kwe yariganya amona hotero kuya before Pastor Vincent ataracha gaiga singe nchiyo hotero ringana nima iteka chisa cha kire sana kolende nabe chiteka sana westeka 10 munya kwe yariganya asinge nchiyo hocha asogotera na muna munya kwe yarganigo intete kurangeria mopaso ni bwenzi haijalishi unaenda kanisa gani alafu imai kurangiri n'abapasa bari bagosiriki ase mission gari sengera n'abari atomenye tasiga tunu gari gorera bwana Yesu asifiwe igonga egetunu gerike gorera ase territorio mweropi ekanisa yega ekoromo yega unkwe ngatere na okoro gusabagaria nane ntubata apasa wana tekwe ngata orona banafunzi n'abashirika igobono onye korene ntugorogaria abapasa be mission na mupaso ndubwensi oja asa matanga yaiga ninjimo tugaiga umusari utu musangerekano abapasa akikosi ngoko baenda bayigwe ngosabano ba embi ama abapasa mwesi njugo jagai andis kunyalekana nganku mungu kanyola asa matanga bono ntoma itinga matanga kiora agenda oseke anta oseka wapasa wonse bekerenya utatiku mupaso libeka ochikotorendere samoni asa matanga yayo na tebanga including pastors from the mission na mupaso libwenzi ocha yes mokobekereni buya sokorekana ninkageretenga abakiri mutuweiga n'abapasa mbalimbali abe mission yo mokoberamo ubose bali baji kuri present mission mokoberamo bali abakristo bakobarora osenyalia abashirika bali bakirongorori n'abantu bagaiga bakorora ni kemaine mwaje mwenzi yes okay ege ndango korange keiga hindi kwa mupasa jibagarandi ntobwate umupasa okorandi nane tinda kwali bagosa for 10 minutes tinda kwali baga ocha kuri wabaroni ngo kwali bago kwani lieta dioka njugo cha pasa okwani lieta asekwaru nkanisa kyokorandi full stop
Munango koroja agatebanga baba teatro asabe Mungu angikia madali kikia ngukore hii kono. Usema na wake wakisoma mimbo. Bwana Yesu asifiwe. Turojerega magana na makongwa ni byare. Tiaje tambwe nganje amalieta ne Daniel Nyambane. Omo pastor Kurunya Cheki district. Ngora kanisa ya PH ari mokomoni go. Nenka yane ne byose ari asimo kubatera nga eomoyo. Gorende aigambo korera bwane tigotwara magana mange. Kya Mose ni waziretera Yesu. Amen. Pastor wabega moke sana. Thank you. Iskoja. Elieta asokurandia anda sikwaru. Abanyu ndumbu yamale. Je pastor ndora. Igasi mole. Na omenyete bwone. Ando mbata blessed. Thank you. Wapasa aweke mlingora wale bodi. Bwana Yesu asifiwe. Ubuwiri nobuya egekogera musikanamo n'abantu. Onye kuru muwiri naitira kunta gitimbu muwiri batewinga masikani na mano weke ino kuya egekogera nonyane kero kwenda enyumba ya kibara egentukiro roni jisuti chiago na ogana ni suti noenda ne gari upageti dichikulira se nyumba ya kibara ndiringa ekeyi. Tiga asingi ntuya yone ekeyi mono egekogera mba wenere na ande tinsari umukutano acheni niombe. Baba wetu, wewe ni Mungu nasi ni watoto wako. Mahali hapa Baba tumekusanyika kwa ajili ya kumpoteza mpendwa wetu Samueli. Familia yake nimeikabidhi mikononi mwako Bwana. Wewe ndiyo mfariji wa kweli, ukawafariji, ukawatia nguvu mpya. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mosisi ni wewe. Amen. Amen. Pasa Wilfred Nyabuto ekanisa nturu wa PAG ebotoki wilaya ya Sambeta. Amen. Omuherekere James Oyaro George Nyamiobo PAG. Amen. Next. Kuru kwa Reverend Dr. Richard Nyabayo aiganika kurandine kanisa ya PAG ase kanisa kuruku gitono PAG moga kabiwangi ne family pole abangi namba bakubekere ngima ya gaiga abangi namba barekere kega bakubekere ngoyi moyo mole ogoraria moyo mole muyamole kurumagambi yamole oyo nomorandi Joshua otori igaiganinka igonkorwa ekanisa ya Kirongorori omwanafunzi ndo igapindago kanisa nkorandia igatusabe Nyasaye byamona sengencho watorori bagaba tori moyo erinde litogwe nchiri ya kale na kale tonjo katopige bibe ekero tokora turare asokwege na tokuganyete ya kabere wano monene muna twachira somo choyo iga egento tokugosaba nkeringa asama bagaya igatigaire Nyasaye orambora okoboko kwago oremia abana bae abana batigaire osomo choyo oremie abangi n'ababoro kabatigaire osomo choyo kobwa mono ogendere kotenera obe nayo mugako mone bwen chingechiga erinde ligetanya ko bari kolekana watebe chintakana n'ababorokana bao bono baire ubarae ubarwanere keresegi ubabwerekere ingana okoboko kwa okondere gotawala semo choyega na kuwasaba waitu na Kristo Yesu ari motora bwense. Amen. Amen. Next pastor, please. Morojiri ria chenchi rire. Just take 1 minute please. Gamba kwani nga Bwana Yesu asifiwe. Oyo iga Pastor Daniel Yombati iga ninka niteyere mwana yetu lubali onkorani kinyo. Igo tuachire wote banga tiromane na abalende na ndabase. Mopase unatumia tenerega tunu ali gorera anyara ya mabo. Yes. Hallelujah. Na nje sa Maria tango ku Pastor Wilson Magara ngo na ruguru kanisa ya Sengera ali asisofia gusirikia Sofia no musirikone pole sana
asema bakanyolire mbira. Next. Bwana Yesu asifiwe. Ngorero koboko iga. Nengora ya nebo Joseph family oyera muri Baptist no mama nitori gutini mwajite Yesu buna mabori bw'ubuzima bwane. Amen. Ikanisa Faith International Ministry asiri buri ya Matagaro Fellowship. Bwana Yesu asifiwe. Mnipungie mkono kwa majina ya Pastor Geoffrey kutoka kanisa Matagaro Fellowship familia pole. Next. Asante kwa ajili ya nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namshukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hii. Majina ya Pastor Edwin Nyabuto, Matagaro Fellowship, Faith International, Mlimani. Asante. Na utoro mfaso yenga sumo imarine. Bwana asifiwe. Na ncha mwaliye tango kwa Dismas Oseko mkanya bitunwa gusirikine kanisa ya short off kutoka unyamache. Naja asingi ate motoko randine diamond. Pastor tukitaka kuona ndetoko sababu wanafunzi waliova Nigeria sengera waliase nyanduko aramu na barabu ntagate mochi mwensi gochagaiga mubekere ni gaiga yeko garanga tukokora iga ndetoko bari baga arafu morente pasa ime abanafunzi bali bonse nchuocha. Hallelujah. Mwanene saba. Amen. Na yeko nyeto goitabasa matanga ya kibiego na ino bwatoboko. Hallelujah. Bero nabali bakorera no morandi dio konduso ngoteba Sofia Paul. Sofia Paul, Aska Paul na bana ba Sofia. Tinya sabaremi tubwati ngo turabale miseseni. Sa Matagaro Fellowship no turamo na barandi aba turalituri. Amen. Jen Pastor James Makoyo, Faith International Matagaro, Mongino Pole. Thank you. Next. Bwana Yesu asifiwe. Asama leta mbiusi basta Matagaro Fellowship. Bwana Sofia na motore le manya sana aro biyamono. Bwana Yesu asifiwe. Na inche tiganyire libageliga ko batebi pole bali twensi umugaka Samuel abugiri sirimbi tuchige gaseri tukulia lero tumanye nga ereta manyeti kende kolende ndu twachirega iga tumanyete ngali tukeli monguru turasenze tigatorunga ichinjira cheito buya tutige bitina abarogi bagendiri taya tumanye nga Yesu ni gatutagete ubwamate bwitu tigatobeke buya. Thomas Menge, Faith International Ministry, asekanisa Matagaro Fellowship Church museni. Amen. Na nitara saba tangaliende moko naga kichingo bichingi sana. Haleluya. Maite amarika watebanga tiatoa kirenya sai ngambuya chinga kichoba kongu chinga kichomogo chinga kichakero mugoko. Bono ntara genda sitambo kiro kende asenye nchonga ria chenjire. Nigongo sabanga abanafunzi balitwarangeria baratigake. Pasara kora arachagaiga arakwana no mugando obwensi ararupore yae baadaye libagari gotoka pamaegoja akimo kuanjira yo bono ntaragenda sikitambukira ikyo tigandangerie omori wigose omo tanganito asabangina ase kanisa ase ministry bomo pisho gose bwa apostolito anyare aje arupore. Karibu sana Elmeda. Manyika ramo keiga nere ogotanga na abangina. Haleluya. Abangina gakimo kuma gachingo. Abangina bakubini sana ngaki oyiga nere ramo nene. Haleluya. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kondora kwa bako ngonya kondochi. Mwana na bakwe. Samarita ngoro komeri. Korwe kanisa ya Matagaro Fellowship Church. Asemama ya Ivoni hapo shiriki pamoja na marehemu boigo ni mbwato mwana ya Maria Orphanage oyore ana maikea na ninge ndrete ko wakanyasai aso warato rusiri no waraga ndrete ko tu. Haleluya. Teamo sese niwe na otoria muyama. Amen. Amen. Thank you so much kwa ayo. Bono Mama Sofia familia yonse yatigaire tete kwa tebenga pole sana. Pole sana. God is with you. Nyasa na remain.
iendelea sama sama, na sisi tutaendelea kuombea hii familia ambayo imebaki. Akiamae ni Nyasaye no muyare. Ntagata tutaterene chinguru sana na yetu rasa matanga. Aichalishi no mukatoliki ore, umwesi diore, wasonde wensi. Ntagate tuterene wa 20p andose asore, aikero tuchikumaliga nyomo sombo Nyasaye. Tena andose asore. No nyikanisa yenu muri botenena, lakini bona we garende ekikuwe radio kutogotena gaki. No nyuma botenena kanisa yasa ko genda mukora ndi kumwe karaste. Wose korosete tenango asingencho yobuya uwa Nyasaye. Tenena mwezi enteta abantu bonso tene paka bale para garia totenene twensi hakiama ene Nyasaye no muyare enteta mote ne chinguru hakiama ene Nyasaye no muyare Nyasaye no muya. Botera mwe moja. Akira kupasa Vincent Chingo vichingia sana kabisa, mtumishi wa Bwana unapoingia katika mara hapa kwa sababu ya kuleta the word of encouragement. Karibu sana pastor. Bila mwana tuikaranse. Amen. Bila mwana pastor. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila mwana seli bageliga na yare konyora na inche asingencho yugo kwan asingencho kwana ne familia ye na inde asingencho korete ngora yane ncheli gongoro kwa Osoro Vincent koro Matagaro Fellowship na atebire ngora ase familia ya Bigwangi mono mwa Kibiego Sofia abana bao tuwatebire pole sana. Nyasaye tigaba kongi na ndiponya alekore maime ya Kristo ng'inere nchira y'abantu bonsi nainde wekatu yanchirane kereri ngara lyabeire boneriga egentura kore onye obero molembe no gwanchira nangari ikira koba ekere gwanchiranire oreme nindo suke bosio ibona abo sabeire oreme Sofia oremi abana bao kere bana ore koremete na warumbonya le ko baba korema ndete sechinga kichinge ndete lingana lye Nyasaye tindi ko bamutambe asinge njoni manyete inga chinga kichoito chia gendire mono wa pastor bakwanira byamona basumba ba Nyasaye byamono abakorere byamono bagambe bara tegete monganchere na inde ase chinga kichisi niniga nigore lingana lya Nyasaye egere nkwane no moyogo ase nyankie yiga yo moerio yo mugakoyo Samueli Kibiego ase kitabu kia okomanuka emerongo ibiri ngochi gosomeke funge kemotu kitabu kia okomanuka emerongo ibiri egere wongera ali na ikaraste monto yo mwana bawo ikaransa talinga ninje bieka mbekere ngobero ase kitabu kia okomanuka emerongo ibiri tosome orocherere rwaye rwa 12 okomanuka emerongo ibiri ogosoma 12 kisha nikawahona watu wakubwa na wadogo wamesimama mbele ya kiti cha enzi na vitabu vikafunguliwa. Alafu kitabu kingine, yani kitabu cha uhai, kikafunguliwa pia. Wafu wakahukumiwa kadiri ya matendo yao kama ilivyoandikwa ndani ya vitabu hivyo. Nikaombe. Baba Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu unapati kuitwa Mungu. Siku ya leo nimesimama, mimi ni mtumishi wako, nimepata nafasi ya kuweza kunena na wapendo hawa. Tumekuja kwa umoja kwa ajili ya kufariji familia
ya miwani. Asante kwa sababu ya nafasi ambayo umenipatia Bwana kwa muda mchache nikaweze kunena na wapendo hawa. Ninaalika uwepo wako na nguvu zako za Roho Mtakatifu ukanitumie kama chombo na ukanene. Funga kila sauti za kuzimu, funga kila maroho ya waganga ya wachawi, funga kila madhabahu yale yanainuka kupinga mkutano huu. Hayana uwezo, hayana mamlaka. Roho zote zile ambazo zinatumiwa kutoka baharini, kutoka kwa nchi kavu, kutoka kwa milimani, ambazo zinakuja kinyume na mkutano huu, naangusha katika jina la Yesu. Naomba Bwana unitumie kama chombo na ukanene na wapendwa hawa wote. Badilisha maisha mtu hapa, okoa yule ambaye hajaokoka. Ewe Mungu, leta watu wako wakajue neno lako Bwana, wakajue njia zako Jehova. Asante maana neno lako linavyokuja linakuwa kama upanga ukatao kuwili. Onekana katika mkutano huu. Tunakupa nafasi kwa sababu ni Mungu, na usungumuze na utende na ufariji familia hii Bwana. Najua wako na uchungu, wako na machozi. Tunakupa nafasi kama vile ulivyoenda kwa kina Lazaro ukabariki Martha na Mariamu. Tunakupa nafasi Jehova Jire, wacha ukabariki familia hii. Chukua kiti chako na utawale. Wewe ni Mungu kwa yote na vyote. Asante maana Bwana watafarijika ndani yako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Sema amen. Dele tengu aneno montorega iga asijita gekainde nonya tuanje tiringana lya Nyasaye, nonya kwanje tiringana lya Nyasaye. Chitage kantele tengu anenae ne chitage kachinge sana chirio monena ngancheire asogo tena bosibwao ingatarie twachikalete konyorana, lakini yabeire no wanja kwa Nyasaye, yabeire nimero melio yanyalekane otomerania asingi joyo saberengeye, asingi joyo kwimokienge asama boka Nyasaye. Bantu babeire bagotera biya amatera achirabia amarandi bakwanire biya ndetengo teriga inga Yesu no moremi obwete bantu bose inga kere twakore moyo mogenda toringa kero muntu mogenda reboye familia ngo tigare egento kenito twakore loko batiga soka logo kwa Nyasaye egero monena rende chitakana egero monena renda babolaka asenge cholinga na Nyasaye ningo temangane tata wechintakana asenge cholinga na Nyasaye aligo temanero mongaka babali barababuraka twasomere linga na Nyasaye kolwa sege tabu yokomano kemerongebere omosoma kwa ikomerengere aseru wayeke gusi ningo linga na ligotera iga eliongarora abake nabanene bateneine osiwetero kiobonene ebitabu bekaigorwa nendege tabu kendege kaigorwa ekitelege tabu kiobagima hayo tabu bilibya igore tue ebirikire kyoyomo nogokora kwaye yalikira matendo yalikira okora kwa keroyomo amaniko nigago tenaiga ingerio keroyomo ase bali bakwete babokire bono bakanyara koba bakobambiwa keroyomo nogokora kwaye aseli tugolia leo bete okwana lingana ligoteba ligere lyo okora kwao ligere lya chinjira chiao ligere lyo okora osena maya osena mabe lingana lya Nyasaye ligo ligoteba iga ebitabu bikaigorwa naindege tabu kende ekanyara kwa ikoigorwa ekikialenge bitabu kemogore tie bogima ogore bitabu birinde ligo byabore tie makweli bantu barikiro namakora barikiro nabantu barikire gusira nabantu barikire gokwa delete gokwana no mosachora delete gokwana no manginoraga no mosai no mwana moke inga makorao na mayekalete asemo siwa Nyasaye ekela lingana lyo monene nigo ligo tebaiga inge bitabo bikaigola inge bitabo bibegole twe nigo bibogole twa marieta ya bantu nigo
lietaria ulirike lietaria uliarikiro onye nayo koromenya bibe abitabwe bimbiro bigendete kolika amakora aliaito bigerio gokora kwao musayo netete ngotebi ingario gokora ayokona gokora abantu abamaya abamabe narasamariko ebitabo mbiroro byasangereirie ogokora kw'abanyabibe n'igitabwe k'emongero byasangereirie abanyaborongere egentongo komia ingeri nyabitabu nigo byarenge bingi nande muna bire binge nige bibogoretia abantu bali keira makweli ingabona abantu abange banjire gosira obwakaba moyo karera kare abantu abange banjire bakora mangana mabe obwagokora yaramaya oise kurigereria ekero gosomanga ebitabu nigo byabogoretie abantu abwatogokorokobe n'igitabu ekemogioka gatiye ebitabu ebiga kiabogoretia abanyaboronge oise wake esabu eyo nonyekera simengwa chiete nabo komanya ng'ebitabu ekerebire binge abantu basirete nabo igo nigo origerio gokora kwao mang'ana yogokora n'amayare yogokora abantu bande ayoratwarerwa mbio oraigwe ebintu ebyogokora byabeire bibego chiasa abantu bande ochiasi chinga cy'abantu bande eratoka nayo gokorerwa inacyura igwaye amangana yo gokorera abana b'abantu amangana yo gokora ogende gokorera abantu bande ebintu ebyo gende gokora abana b'abantu abaho baragokorerwa ingakigosora igwe amangana yo gende gochira abantu bande babe ogende koroga na goita na gotindo kora na koragera aye orabana baba nakorerwa ingakigosera be ndetengwane no motoraiga ingoteringa ekine chinga kichingira onyare gonchoro gendo rwao onchoro gokora kwao onchore chinjera chiao hasinge nchori etariao nabe kunyare kanalibikire hasige tabu kyogokwa hasige tabu kyamakweli bantaba yambale kanisa ime bale kanisa ime amatukose lakini nabwa barogia babe ndetesuka ngasore ndetesuka ngena sora akarogiaka gatotambire ngambo sukeya kose notengechiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwabere gokorie chinyama cy'abantu ayo turi kogenda tenene bucheri lakini mwabo tambekerie kero sema shetani ashindwe, sema shetani ashindwe akaogia taiga atomone na tare gotoria ogokora kwao ni gokorikire abantu kwalire miaka yose nabarikira segetabu kiao elietaria orikalikwa okariko ngakarogi fulani abantu kwamenire no mare tinga kichao ngwekachire okoletwa sobo simwe kilambero okoroka bakemeronde y'abantu okoroka bakamajoni gotinya abantu imanye tinga kira kabere imake mono aho kira aho manero ngani okoroka motori kwaliete abande nigo barakondigereria nigo baliete matumbo y'omuntu bakumetinga wa ngeko mobase aho kwana na kediete matumbo osenero na ari na majongo cha sai yo mwana ulituatindo kora kurwasegeti sema shetani ashindwe sana akarogira kaiga otare gotiga baba ngoko sabera lero ngobwatu ore gosojoreni ngobwatu robekero etuba oye tuyo maro tebetuba ya fanta enene haleluya haleluya ngobwatu ore goterino buina bwa monto ore getirianda ngobwatu ore gokorangerie getondo
akingo babori rero iga ngale totene gokorwa ogende gotindokora nabyo ramanye nka Yesu moyale nabyo ramanye nka Yesu moyale nabyo ramanye monene ngokorale nabyo ramanye masabo nigagokora okore meremo tengo tebiga rero tugakoria abantu kalie nyama kalie mboli kalie mbata ogokoria kalie ngurwa ogokoria. Haleluya. Chingo konigo tugetera kitoko nyenya. Asenge njeye wasatari hiyo. Ngele itakie koka bwate. Okoliga yo mwana wa Mungu. Waligere mwachi moto chia ichi amete. Wamera mate watabenge weekend oyo ngo muitani. Ashindwe ama asishindwe? Ashindwe. Haleluya. Abantu tigotole kanisa lakini bona igatogende chinyomba cheto abantu bali bale kanisa ine obo benande boyane kanisa nigo tokonyoranga mobegete bintu ironge bibe omonto tugete ngao omonto tugete ngiti nane nore kanisa wakachingo biechego echeise chana kogo tugete bintu bibe ati chencho bagewao arwasa yo chingo byo wakechira bosa amasaba yosa kanisa ya gerebosa onye gotuetenga mondi ekorokwena. Haleluya. Ndake komanya barangi balenza ngo angeri abana bake babolingo baba tugete ngondi abandi eriye kobere yongo batebe na ninche baba na bate ngondi etali gosoka ekolise eriye yongo. Haleluya. Abana bawo kwana turangeria abana bake to baboli bago kwana tingondi motubeti chigotaro botukobweka lirioka nande na chima okore meremo. Bwana asifiwe sana. Ikiwa tugerege tole ndete abana bao nigo babegete chinyonga isiko lakini nalawe kolie ndagere ngiya engiti onye soge okonyerage. Haleluya. Abana bao bagona kumeleka chikochi chianga niyo chego chokete naona ye tugwa dino likoro tokore kakaroya lakini mbotoko nigo ogotara bokia. Haleluya. Tobatile babo tobananye barwese batutige batuchandire bobe batutera abana bobe batutera batatara bamama bobe dogote babagi bakwe bakwose batoleke mate una togote baba kwengo chaka mole gotinde kango ngora tinde kamole bakamwange kore mogo ina. Haleluya. Ngora tinde kamole. Bwana siwe sana. Nyasaye tali okolerwe sekereli ekere wacho le kwenda mwa Nyasaye chora kigima tikakaba magorabe ole mwa Nyasaye ole siko amakorao nigali kio mwakoyo agaso inyomba kaka nagaso inyomba ngara mara oze mayo agaso inyomba ngara agaso inyomba ngara na kingo batem toa kuere kuora maui kura agasa inyomba ababa odio tarigo kura manso ile nyomba oyo sore nyomba eto kura oina yo gure kure oyo sore nyomba ko kura na yo gure kure na yo gure sabera makweli ayekira sabera onye na maso nyomba ya baraka na ibale ko chindu tikibali baraka oso nyomba bale mata ali babo kulia moroko toba sabere abatoleke chiawe chichirwo batigire chifamili chabo chatando kire nigo bagweta chizi agweta gege takia ile nyamangao somia bana baba ntabege tabake boarding lakini abaye mbago atino karamu no nyepesi mangana inaro tekejoleke mangana itakai naro ngaibalele bogoli angoko bako mosenyo mpato gusabere rero Yesu agotori Yesu akobugere oisaneke na mokao wenda abana bahobuya nagera gwatabanire bobe ngaibari omoko ngaina ngabara arambayo abangina basa nyomba bali basa nyomba balire bitote balire kirese cy'abalaka bande batige teme cy'abande muka banda rabogete ayo weya keke amaguta maya muka banda tawati non dagera nayo liete dagera yaye oyo kabaga kwao oyo wa mo so nyombo moringo sabero bebia
Mbona uliona baadaye? Kana wewe hoji yangu. Bantu bagusukia marimo. Osige tu marimo ko obugeta nore se kale na kale. Ogusukia marimo rero nare mabingo kure. Ngiona gusariri rieta ryao. Inga kale magazini nya karobao osimeke kenao inga keligende kwaba kote. Haleluya. Ogona gotumeke na uga obore muno choboga pei honye ko bwate familia nyingi no bwate honye ko bwate kalema yake akuna kao. Haleluya. Tiakona gotware ngama otogote na kwao kwali alikuwa bande kwa meko mune ngombe ngabu ya malima ya. Haleluya. Mane motaite tia wantu omuntu awitoko banyala bate takalemo. Sema shetani ashindwe. Sema shetani ashindwe. Nigo turamenye igo kwikakiririe amakorao nigara segetabu kelia ebitabu biria abao korana naye amari tabari kila sebitabu biria. Haleluya. Oko iba chingo kobone Kenya minyonge wabere Kenya minyonge eko iba chingo kemechi mondo tugaiga ote batigaje tindia onyoro yokomoriera omoriesi aye tolikonye naroho konyenyera wanye to tuge ati anyenyari mwana ko sabente morome agende ke baramba katoliki amanye ngokeri abande na nyenyete ngatugutamba lyonyo nere yangerire ngo sai kabiri na kitoko chikomenya wikatuonjoreri onye to wonjoka elietali aonde tigarase getabu ke ebitabu birie ebitabu byabo ile abantu abanga babe abantu abake babeira bake nababe baichoire nonyana sichinga cheito nigo togwata abantu ababange oko bakuragire mechira abantu tukali kuragire mechi osebona talinga toraba ngiti bantu babeira babe au korukaneli umusori weze tondo odenga toragire. Haleluya. Bantu babeira babe bantu bakutara ni chisumu batile to wita bantu batigare bo kenseye batigare ngabona balali no tigare wenseye yosi ono ya onye gogo sira malika oteba bosa na inde bosa. Haleluya. No chiongi tedu wenseye oira kalemo kalikane ngabo chenchigo gimabwao asinge nchoko kora kwao nyasai na manyete endama mwate tige kurwe emoko mwate tige kurwe libero mwate tige likurwe oborodio mwate tige bokurwe totoreke marieta itanga nyero mariga baote balera marieta ito hatiga irese bitabu birianganye mariga baote batosa se kitabu cyo mugima biamono aso bongero chengo mugoli bole lakini ngende kebe motor ko nyora muntu bono to ko te bana so ba mungura tu abugiri tumanywa se bitabu birie binge abugiri abantu bago chegosira to so se kitabu kia Yesu kelia ke bwato bogima bwakale na kale na kiera abeke okurangirwa omorere kebe mbeli utira ogotemwa elietali aho minyoka gochia otomitogia maiso kunya ngau ya bwati no tomatomia maiso asinge nchotara unchori lakini somo nchori libono hekere yesara ile uroti bwayi hekere malika agote banga totene nebo siwe kero kyo bonene baba banene no nya koromoke kogo tumwe sukuru otabale kitabu kyo mwana onde no na yelietali aho lirikire malika te baba nene na bake odete yo utiwa oye kone to korobo obosalibu aho manyanga litugongo ikalire ogotenene meronde ko boro chinguru chogotenena uno monto bwatiro iriru asekigambero na ino kore telinga nelio akoborwa malembe inkiora chorere go takoborwa malembe eke yesa telina sekero chobonene au koboya maswali ogo munga utaliai ese ne mane koreki nioroke okobuli utaliai oyo taliai oito mwana bo monto oyo taliai okosukia bole mu butuko nalira abantu bande baralire aya noko na bwetanana okona gotubeli sieli bya abantu tuoma lero tuoma mambia okweregesia likia bande tojeto kumanya ino morogi no wakwera yona kwebechera matoke menyoka oso engoroini mabito ko boli ngaki mu ngino ngaki watoke ngoroini
Bwana sifiwe sana. Abasali babiri abange n'abantu abaya bakeye igitogokora lingana lyo monene tigali tuonchore birusia marie taito hali asogosira libe kama liye taito hasobo gimarwa kare kare mariko nigagoteba hasese kiri 15 ogosoma 23 nyasaye tago kiri no kwa monto omunyabibe asige tabia Zaburi 116 ogosoma kwa ye isano 15 nemo lingana lye nyasaye ligoteba inga nigekoboko kyokonene ekera abantu banyasaye bakorara bari imbere ya Yesu onye koraiga koro munyabibe oisego kumuna bono nore tasara solo tubayo onye koro moronge oisego kwa bono nigoro Yesu na indekero jakoboka nigoro Yesu lietalia hoi kalitoke asege tabukeria Romans chapter number 14 verse number 8 linga maneno ligotela ina kina tononye tole moyo na toisakoba moyo osina toisakokuwa nigotole abanyasai mwako yorali lime ya Kristo aganjena na linga na lyo monene aganjena na kukwatana ne dini asingencho yokoronge yobugima bwayo Yesu Kristo asama tukayama kacho lete ko banaitwe tukamarobwa tumukia twegenire ngamonene nama togo makorai nyasaye nama nyetogo kora kwae ayerende orarara unabono nakira kobere tengo segeteya chora obugima bwa kale na kale wetira yogokora amakorao narako obugima bwa kale na kale osakwe ogosira wakale na kale tiago chaya abantu bara bachaita abantu bandi ochaita abantu moibwire na babu ochaita abana bamino ochaita moibori okonyorire ni ochaita abantu asinge joyo chibesa chienseye ngoika chire chiera nabo okobo mutaka na indi nabo gutwara milioni rero mambi obo imoke koro mutaka mwegene tayo mwana musiru akaye kuchime nibo akaone agatumba chibesa mubuko akagendezi yale karo monda akaira na karo mutaka naboko bokamambia nyore gwataka ini chibesa chia onchi gokoro chaya bantu chibesa chia onchi gokoro tiyo kwani abantu chibesa chia onchi gokora otiyo sangara abantu bande ingobo gimango chenji bore na inde muno mosombo datwana inga tuwezi tiga tuwekeye ndagere no monyo ndagere na mache na yoragere ni nyama na ndoragere o Yesu na ndonyo soda na inde ndio kaya ho kimandare mambingo kibore kaliboyo obo gimambo galeki mbogende haleluya nande tuwezi mwe wasito koira kero twalire ndagera kero muntu reko genda umwe nando yo njaete nana ba chingi chiko mubwati mono kombwa kera chu arura sai kolengane bintari ete bibe tinango yoro sana tinango to sabe ga tali kanisa na akoli Qur'an oja wote kanisa rongo Qur'an de jisa sabu iga bono nara ko ira e karate ne tete origa lyo ko kwao rosia makora aba marunge tigago kwa koro monyabibe gente kebe kabisa eseye omanye myake menge lakini okwe oboru asege tabu keria kemo lietalia ulitoka se bitabu bilie binge ayene gora asire kale na kale gendo keria kia muna gotwara obogima wakale na kale gentungeli kia ingekale yesarache onyoro gutwa yobogima wakale na kale nira abo chengo monene ase bali bara asuoso ningira abo korero konene ase balia bara asire kale na kale omororia nigogo samba kale na kale amakora au ngakiare ngakyokorera abantu ngakirita abantu obaroche bosa obaroche pure oroche na bieka nayo isaini nyombe ikuagache kweneneti litukeri mokorwo oirusa nyombe yingo tigareri marimo kwagorira kweneniri ayungo yatigore nona abantu tamanyeti
bache banyamenye ayina ine tokotara boboko bakani ingiege gia kweneniri no barogio bobwate bwa kweneniri bokuole ingiege kweneneti nekibesa bokuole bano gochitigore egente kenene asobweko bwese nokonyoro bogima bwakare na kare obakoro skorbon makoro hanganye korwa sige bitabu biribi bosiru twasomere oso sige tabu ekemo keri kebogore cyobogima bwakare na kare engari tukerio gokorangeriwa ogoso bogima bwakare na kare ekobo mochengo ekobo no mogoka sore nakira abo bosoku unoka bwate kiri kiyega unokare wesoka bubiyega ogenda somorero kare na kare chipisi echiobegete motu kiruruke ebinte byobegete magoro biruruke obebosa oye amatinya asoke morero orio kare na kare nakira abo bosoku aso erosie nande yaregani semi jobo kimabodia Nyasaye nagane tio moyo ni yero bosoku abanene ekerora akwe koro munyabibe niyo chakuboka koro munyabibe na inde osambwe kare na kare niyera abebiya ekerora akwe kora sama boka Nyasaye otora tokora ndia lero asingi jomo sacha uralire achorete kotokora ndiringana agateba na porekire na ina nirobogima Bwana se Kristo agachora Kristo na kiekogera twabeira na kiekogera tuerure mono asingi ncho yomoyegoyo asingi ncho asi familia ya Kristo tuanyane kwa batoko nyoro ya moralire oyiboro komentaro asoboruti wakare na kare onyo mubako yatachoreta aswe kanisa ukanda gusenga kiaba naye boigo chora rero igateba nga nintegete mpwatanire kanisa nintegete ngorere Kristo wakorera barebiye isanire bona igo gotioka bune nyongo ekuyeka maru kumbe tali ayo kuyeka onywete lakini gotioka bune nyongo ekuyeka epusa utale gochora otige gochora epusa ochore Kristo ngikwaberega manyoko nywa maruba kama uratioka ngotunja nywe tigi sesi otare go cheji njogo tiokera munege sambe ba kole moyo njogo tiokera munege sambe ba kole biya igaba kole biya igo mwa koyo omenyete nyongo ya marume paka nyomba mongiro atega ntenturi kora na moto go tioka kabire munege simba bora atamuori ona ngotenga ba mo otamire tiago ogo tioka bobe ogo bana icho yanganya yacha nyomba echo nare yacha nyomba oyuta maru ogo tioka bobe kwale komanye jero ogo tioka ekero nyuta maru ayo puseyo okwalo nyetiga bango batioka rabia bangina bango tioka sino kaba nyuta ba ocho wana tira tioka sino ko igona go tiokerera ago tiko tenga nchuko nyonte kwa tenga wa Tindoka. Otare ko nganya kurua sore. Musani wani. Otare ko nganya kurua sore wo montomu ya. Miterio okora migo okonya. Amaru yoko yutago okonya. Ebuse yoko yutago okonya. Nandaye okonyu kwebise ime wakwa na magana machafu. Okwa na magana machafu asabana. Oibise teime. Oso kaze yetalia Yesu Kristo ngabona otige to okwa no chinga bwe otagero akwebiranya ronza na sina sa otindoki mangana maroka bana babu atimorembe bono gutagorenga yao ese ntori etege gotioka munecho nge yago korire yago chondo bongo ogo minokyo mokungu ogo minokyo abana bao watigara gogo tira yenje tuani akatwani tokwero kalenda none atwani akana bwate kan mitebigo tene twani ya etwani nege tegeke ero kanone simba ando manya etori simba yo kore bintebyo bene ga yawo onge aya to kore kolende ruore aba kolenda baliange
Aya. Batebi bayi. Abakorenda mbayo. Igumo no wakaka. Muna bangina batebi. Watebi no mutaonjo ke tikorende rumore. Lakini iki nasabe torende onjoka wabeboronge. Niba go mutaonjo korabike na uwogo na ekoro. Niba mutaonjo ukarange rulige na nyomba na ego koregi. Kore moyo. Onjoka kababia. Joka biye papi mwengia. Uwezi. Matomane ke banyuote bali wezi motinyo yamo. Nani ka kometa konyo metinyine pere. Wala abatio kama mokeni. Ago etega bantu babwata chimironga wa. Oyiga na kiali. Tawe sibi biyaga. Otako bo motomoroke. Oswaso burutibanya sai. Omuntu limya Yesu niga korokana biya. Niga no morina bote mo ngino mbiyare. Wala tenena mono to sabi. Wala nara. Wala tili go kwana. To sabe que o montaño de Cristo. Tu sabe na abantu baitu baunjoke. Tu sabe me queria me veio morrer. Me caiu buibi. Oro buibi. Es que o tire ya abantu ba como te vaninga kai. Anorevito o tire. Kogo tamwane musika jinyo mama na to ka sina ila kini sike te kirum. Asenge jo te chawesa na bako to mama jiro konyu. Oso kenesi. Tu akoba ile bombe. Otare gochora lero basacha mora bangina mtura bana tura basai otare gochora gotoreka bitukolia lero amangara ya mabago tobuatia atobuatoke aserieta ya Yesu tonora bagi mabwa kale na kale amalieta ito ananyigo kuwaze bitabu yobosiru tori kuwaze kitabu ekemo kyobo gima wakale na kale. Balinga bala abate ko tobo kimabwa kale na kale. Bogoliga. Oyo tata tobo kimabwa kale na kale bogoliga. Oyo tata ya tia ekidi. Kiri manyana nga ingo kobeka. Koko tebide muno papa. Oyo tata tobo kimabwa kale na kale. Aje bogoliga muno bogoletiyo. Bakakambate tobo kimabwa kale na kale matalia. Kero mara te tobo kimabwa mbire choto chandire. Nero gotokora twa kore biboy. Bogoliga ombo sabeni. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wangu Ebeneza, Jehova Jire, Jehova Ridima, hata sama watu wako wameinua mikono, wanataka kuandikwa katika kitabu cha uzima, lakini shetani amewapepeza mishigo, hata Bwana wameshindwa kuokolewa, wamekaa katika dhambi, kwa ajili ya mizigo wamepepa, wengine ni walevi, wengine ni wezi, wengine ni wachawi, wengine ni washerati, wengine wako na wifu, wengine wako na hasira, wana kila aina ya dhambi. Tumeleta kwako leo, utuondolee. Wewe ni Mungu, damu ya msalaba itutakase, damu ya msalaba tusafishe, ituondolee maovu yote. Wana vile ambavyo tumeinua mikono, kuna dhambi zingine zimetufuata, hata wengine tukitaka kuacha bado tunaandamwa. Siku ya leo tunapunja kila maagano na nguvu za kuzimu, tunakata kila maagano na mamlaka ya dhambi. Tumekuchagua Yesu mwana wa Mungu, tunahitaji majina yetu yakaweze kuandikwa katika kitabu cha uzima wa milele, majina yetu yakaondolewe katika vitabu vya hukumu. Neno lako limesema wadogo na wakubwa watahukumiwa, na kila mmoja atahukumiwa kulingana na matendo yake. Bwana tusaidie kwa matendo yetu, tokonye Nyasaye asijijiro cheto asawakorokole turuo Nyasaye tobasesemo yao tokora yaramaya egere tokorokie otabolie endo totolie otoigorere egesieri keigoro Nyasaye nigo tuachira nigo tuegenire ingo manene wemiganda maragwa atoririe asedi tukoria rero na kwanere chinguru chiebibe jiri na kobwa asomo ancholo korengana muna twaboira maugaso bosuwao asomo sangerekano totori tuwesi taringa butwesi tosire kore twesi no bodi mabwakane nakare tubekira sore ai Nyasaye otororera mabera torusi asitore bobe
otokorore tukire uburutu waho toswa sege tabkiria tuatebi ukebo gima wakare na kare Maria tato ya sari korwa se vitabu yo monyaka Maria tato ya sari korwa se vitabu yo borogi Maria tato ya sari korwa se vitabu ya ndamwam Biblia bikiwa bwasore ya sai tuisie tobeka se vitabu kemo gima wakare na kare nigo turagoke nitukolire keroraje togo sasa gima wakare na kare tugenere tuosi inga tuatoriwe na Yesu Kristo ime ya Kristo Yesu na inde tuasabura kugena tena amina. Amina. Thank you. Pia bwana, tugaransi. Torocho muchando beira, torocha ya chira. Tobasa kogenda. Olio kogenda, uno mongino olio kona gosuka, olibono ogosi. Kara kirango mongina. Ya konyegera. Bono moko genda abulinde kitwa cha ntura. Sante. Thank you. Yeti. Kamina kadogo. Kwaletile nga kamina kadogo. Pia mwana sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki wa mama. Mungu atamayanda kabisa. Mungu ne familia iga. Nyasaye goseni baba nga buko ibukire. Nyasaye tigabaseni monno. Asokolera nenge iga. Bana batigiru chitakana. Banyora mache bakonywa. Banyora mabere mambia. Korende banyara konyara chinguru choko chokwerigeria. Ingo mongino yeto Sofia. Nera nyore ekiako bana bahema tukabera tatu. Etogera bono otigirwe ga. Tigasukane. Yamono baba. Omenya matuka mange baba. Ama kweli abe kare. Nenga yao. Kweli abe na bana bao. Meremo ya esese niwe. Yesu ago seseni. Mone na ago seseni. Ala ama seseni tuwanetie. Yesu aba seseni abangina. Pia mwana sokorua. Na Kristo aba seseni. Mone no yo koligereria. Oyo tarigo sundoka. Aba kolera maya. Oyo rule na nako wenda tibo kongu. Lakini oyo tariko ruo mwana tenero mobe. Karu keliyo bwate. Pia wako ngaigo. Karu asinge jingi. Pia mwana mongira marisera. Na kwabekire. Yamono. Leta bali ruguru. Baka bali ruguru bache bono. Turatiga besimiwa bali magaya itu. Bona bali uchungura abangira bali ruguru leta daki. Bamanyi tumuna kuliga koroko. Warule makorire bura. Niyo koleta, niyo mwario. Kuwa masini ya mayasari. Tigana anakoyana. Baka bali mata. Ake baka esarale biya. Leta. Pia mono. Akia bala kai mo kana bangina bali mata iga. Bangina bol tigrati bala ka bala kana sabangina bali mata. Anya koromo ngina nchu bura ya chi. Anya koromo ngina nchu gocha. Bala ka bala kirega. Bangina bali gocha mata na bali muina chuocha gaki. Leta bango. Kunenge na ai tiwali sana yao. Tiwali kumi yao. Banya wale chingu. Tiwali kende kirao haki. Ele banya wale chingu. Tiwabeka. Ewa helera. Bol tiwabera. Biyamono. Oba sama. Ichime uwete kabisa. Baso Amerika kabisa na lera na baiga kolera. Biyamono kabisa. Nijuma bala kabaya. Na kolera ne familie. Amogire. Omo sigo tiga. Mama tomo sigo tiga. Yona neto isaranze. Toba sa kolena. Program ni mobere wacha kwa. Ijigocha. Haya, leta family jigocha. Toba ko na maneta pia mwana mzee. Tutorwane se kitokore. Abandi bara igancho etana ne familie. Barandi bali barule bijayiga jigocha. Nande mwakwenda magana maya. Twake chibi cha mojo ko tutumera rene bali mungu ate screen. Twake ne chiba familia. Tuwata no ga fiti akanyere ngabo no to sabe. Familiosi chua. Ena go chimaega. Familiosi chua. Chua fa ngire chibi chechi. Bada te ntangalie omo paso yo omo PhD na ro pasa ba PhD na bange.
kotwarani na ituga mpasa ya mopie chacha sabere familia yama omolisia narenga molisia olirenga ngayana molisia orenga mopasa bwesipie ngayana mopasa bwesipie ngayana soka ndio ategetenera sabe gono saba pasta tukule kira sore litanga niyo monene bwa banene Nyasaye itange gotikarete kono kwa Nyasaye monene bwa banene ekerera akomu ekerera ubuya Nyasaye iteba konetsko nebyao ono digere dia kerotora senkeiga no yamanyite buya muno totaye manyite Nyasaye ito twasabiringa igoro ya igoke amaraika ho Nyasaye ariya itanane enkeiga yo mugaka bigwani egeyita kiarogoro egeyita kiamate egeyita kiamonye na moinende inga Nyasaye ito bagite obuya bwa obororekane abaminta baiga Nyasaye itekero bakira singenjiyo enyereriga seseni kero yomo wanene bakonetsko tikabikoiranere parende bunora rere biya insiyo biya na mabira Kristo oyoro motori ito amen abarandi bako bako ko bande bari bako na koenda familia tigare tiwagani kero bako roiga barandi babaira nagoko bamuraba kibabigwangi mutrenego na Sovia ne familia yamono mochema ne tobweri tuko gwatora ibya tokoleba barandi ko bakorere gasinge je chingaki tubakorera murembo yo bono bari bande suka bari bande basuke abamura wangi bamura babigwangi batigale ama wangi oyo maremu erna ari ngubwati oyo tenenera ero mumuro ngubwati ori onde nero ngubwati uranda mwino mali nero ngubwati ori mwino nero ngubwati ori mwino nero ngubwati ori nero ngubwati ono twataka bakonyiga asengencho moroche abakomubolo baralie ndugu yoyo beraire etwa danga tuna imutyo ko inguru oyontona nyombenke nero mamura kabiri omuba nero yo ukobwati tona pilibo oyompilipo nero ne nyombenke barongo uyu ukobwati murara lya kabiri olimoino ayusa inyombenke moi enyombenene nero kubwatia murara tware gotigoteba ngabona amura na moi karanse igase nganye mubwatike mocha seko ya Sovia muri kansa ngatingetini yute koba umanyekani family paida ni omongina akoli Nechite ambaro ni ngambia mama so the worst thing ni utenina go Godwin kiyo Mbote kuna Brenda kivyego, Inet kivyego, Aivon kivyego, Fred kivyego, Lucas Ndoro, Anastasia kivyego, na Giroli kivyego. Awachikoro, na umako kutoka, ndoro kutoka, na ndoro kumevi. Mkao mwana wako bibibu mwana. Buya mono buya mono aya ye igale refa yikire gatigire no mwana bas ko ni buya mono